Shukarali na menca, ne nevi pjenge edicija peromane či Kosova, hraminge loko je bol viripejano, maripe mamu je korupcija. Le indo i treandu ina tavdja ni lista trim buderi kotar onako berš. Ano indeks je ka percepti spesko vašo dymile bišu jak berš. Raporti kerdo kotar je maškar temutni organizacija Transparency International. Anglo jeg berše Kosova sinela triandu šov Tavdija indeks isakova beždela nota šelo oktobar deštem jenge taj lumijake teritorijengija baza je nivelesko perceptime korupcijakijano publikuno sektori. Ova stinla je metodologija Tavdijengo prekalkovao o zeromotavla je tan bud koruptime numa i šelva šo tan šužar dokud rakava fenomeni. Germanijako ambasadoreni Kosova Јорн Роде Харгија шукарно не випе Волвири Песко кога храминѓа е Косова, но акава дроми пе. Ов храминѓа твитер е Косова кергија дик е Волвири пе, корупцијако. Но е Косовако демократико на институти кај да ји о резултатија и индексеско вашео перцепти пе е корупцијако вашео 2000 бишује кто берш, о Arben Kelmendi, kotaro instituti va kjerge ka je Kosova hraminge progresi loko taj dendilo nota triendo enja tav Kana va Ka va šakala rezultatija o vakirge ka jo Montenegro, a čola lideri jano mari pe korupcija kuano rajonalno niveli, numa je Kosova čivgjola dujto. De i peno tako a star gja še loktovar dësht a starno i nije Kosova i e Kosova hramingja loku progresi taj dendilo trijendo enja tavdja. Trin tema hramin progresi taj ek tem hramin regresi, Kosova hramingja progresi trin tavdja. Cimen i Montenegro kova Hramingja buderi tavdja e bërshencar panš tavdja, va kjer gja okjel mendi maškaro javer. Пандемија ке ситуација е COVID-19 овела мај пари. А ни Косова dešinja mile дешинја миле, паншалу дешинја активу не овипија е COVID-19 на свалипеја. Приштина пиравлате овел англуния уче гендоа е активуне ови пјенцар коте си ефта миле штаршелу бишу шо со онја инфектиме. А но са стипаско хереско сервиси и пет, хајко со ваки универзитаруни клиника, ано но третери песитон шелу дешо ефта пациенти ја конфирмиме е ковидеа, те триен душо вјавер джене Ситоне е пост ковидеа. Нума е оксигенески терапија ситон октовар дешто и дуи пациенти медицина е инфективуне клиника kako siton štar pacijentja. Kosvaki svaki policija čivgja panšilu trijendu enja krisi paske etikete vašo dizune, kola na respektinde mase čivde kotaro taneske institucije vašo pe viruseske bukljari pesko. Nume je eks-ministre sasti armen zemaj va kjer je kaj peravdilo efekti e imunizi pesko taj vašakava se vepi sito rekorduno gendo e infektime međenengo e kovidea ni Kosova. Omotavgija dar vašo baro gendo e infektime međenengo e viruse. Prekalo zema i pelo efekti je munizipasko taj vaša kava se bepi rekordu no gendo efekcijako si Kosova. Maškaro javerova kjergija kaj ljelje palune mase kotaro raipe siton amatorjune mukhindo i kaj respodime institucije na nelen kontakti nije obšeava len opinioni lengo panglo akava pučipe. Deputeti LDDK-skova kjerge kaj si rovljaripja buderi kod rodi zune kola obligingiona te keren testiripe ano privatune institucije. No ovi serije koncilersko vašog gravipe, manušikane, haka i engot, haj tromalipe, va kjerne kaj je rodipe, energijake, regulatorijske ofisestre, vašo ričivipe i e tarifengo kola harđine na buderi desar, шовшел киловаттја, ризики на дизунањо Прекалије креаги пе вашо медије, Котаро КМД Лење Вакирена кај Акаваро Дипе си то упрало аѓу Котаро Кец. Одолеске Вакирена кај ЗРР, Манглапе Товел биумлав до ано ленго децизипе. Ко машкар вакти, Бордија регулаторески енергијаки офисеско, рапортинла ани Комисија ваша економија пангло е аврирен дуне дикляри паско електрикуне енергијаки тарифијенго. Nëmajani Hagaki Kriselin, përra krisipaski krisi paske se mamuj o eks gjenoj e Kosovake Tromalipeska Armadako, Sali Mustafa. Avdive situ atestindo i renduno atestori rege veseli ex gene acta Act acuza mamu o Mustafa sito confirmime de iunea duimleta e bișto 6 numai ova salo e bisu starto setembrea iecune bărșeste e pretendi piențar mari paske crimea. Mustafa Racliola no centru anglo palipasco anohag, numai of declarisalo bibango anglo crisipasco trupo. Intenzivno i vesko peripekova stargea o Istambuli taj je Turkija, kjerdeka i te ač u Iripija, Andral, taj avrijale Turkija. Kola te pete je realizimljen prekar o aeroporti Atatur. Sebepje u Iripaske a Čavi Pjengo, dešu tri milje pirutne manglape te Čivgjon prekalo hotelja. Sa rezultatija kale situacijako anuli sale sa ujripja i nijano maškar temutno aeroporti Skopjako, Tirana, Taj Priština, vaš ano Istanbul, Taj i Naripja. Talušeru ministra Emilija Ređepi, taj, ministro je sastari pasko Rifat Latifi i džune diveste vizitinde o Haricune komunitetjen, ano prizren taj a, Desar prekalo vakcinipe šajte garava korkoro amen, a mare pašutne šutne familijake dženen tajte ačava e valja e na svadljipesko omikron, a kava sine ome sažikova dende o uče institucijenge džene, kotaro Kosova kora i petalo ministra Emilija Ređepi, taj o ministro e saslari pasko rifat ljatifi, ano bi šipja kola adikerdile iđune diveste, ani prizrenoski taj džakovaki komuna. Mi zyrtarish në vizit të kryetarit e komunës e Gjakovës me minister e shëndetësi dhe të relatifi me pa gjendje aktual me Covid që është në komunën e Gjakovës edhe me pa uh, që është vakcinu me krejt komunitetve që ka pojeton në, në komunën e Gjakovës edhe a janë barabart me krejt qytetarët e komunës. Arësia uh, vizitës që me u njëftu drejt për drejti me numërin e vaksinave, për jo vetëm këte, për me gjitha probleme që që i ka, e, kanë komunitetet ndryshme. e ndryshme. Mu mu tha një numër që tash 1.700 persona janë vaksinu, kjo është numër jërë zakonisht i vogël. Pra ndaj, është mirë që ne, se cilë për neve, e veç ma dhju që jetën e në komunitete, të meni dhe tyra e, që që të, të regoni të gjithë Uh, qytetarëve, se një vaksinimi është i sigurët, uh, unë jëmë vaksinu vetë, fmi të mi jënë vaksinu, uh, mesat e nipat jënë vaksinu, uh, edhe se vetëm nëse vaksinu me në shpëtojmë nga vdekit uh, uh, e mundshme që mund të si alkyverës. Palobeshipia, Beshipja, Kola di kerdile e Sherune e Ani Gjakovaki comuna, sarkai e Shtabea Vasho menajipe Pandemia Covid e o uce reprezentia vizitinde ini një centru Ano Brekoc, te informingion mai pashe e Shai Pienzar, Marena Pe e e Pandemia situația. Ta është për mes vëllënëtorëve imi këmi mëri të gjdo banuar i komunitetit në 28 fëshotrat të komunës Gjakovës ku banuar i të komunitetet dhe lokalitetet. Kjo u kone jo fundament, fundamenti i fëshotës për të përhoj pjojme përdo në për komunitetës e këmi rrurin e vakcinimit. Сарси прекало метеорологија дисуно сама и сине шудро сама и тај путардо коте од дивеске температуре ресле джипе минус штар целзиусија аномашка ред дивеско. Нумај и ните хара джукер шудро сама и тај веске перипеа коте од дивеске температуре сите овен котеро минус штар джипе јек целзиусија аномашка ред дивеско. Akavasi vas je nesasuo, gadsar ja nevi edicija, pero mani čip, penaki pe karatum ento ovena ma republiku ne serviseske programijaca. Oven sastek.